Agi ti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti Sarsarita tayo anapauluan. Ti Agila ken ti Abal-abal. Ado ti mabuteng ken ni Agila. Tamalaksi dadakkel daytoy nauyong pay. Amin ang makita na anabiyag kanen na. Gapo tanapigsa ken dakkel kabaelan na atiliwan dagiti makita na ababasit ngem iso. Iti naminsan nabisinan daytoy kabayatan ti panagtaytayab na. Nakita na amang mangan ni Koneho iti Ruot. Naragsakan daytoy iti nakita na. Ipagarup na nga agmaymaysa ni Koneho. Ket Dan tangal daw ko. Naglukmag ako neho na itamakit kita. Manipod dito itangatang kapag taytayabak. Ha? Diliwag, babaan iti nagtatadam ako ko. Ha? Adan pangal daw ko. Nagaduwa talaga ti Ruth ditoy. Gayam nga abal-abal. Kunak tumat ngamin kan ka. Idi pa'y nga awawisan ka nga umay ditoy. Ha? Koneho, aglisi ka. Tiliwan na ka ni Agila. Ni Agila. Aglisya. Urayak lang ang nervyos iti kastaunay. Imbag lakit din. Timbagang aglisyak. Gayam nga abal-abal. Nakitak ngamin. Idi nyokrad ni Agila dagiti natadam ako ko na. Amangan no agsubli ditoy ni Agila. Mapantan. Abal-abal. Kayakat katawa anak. Kasano, nalisyan na ka ni Koneho. Anya? Saan mon amailibak tinapasama? Nakita, no kasano ang naglisi ni Koneho, iti pa nang tilew mo kan kwa na. Adam to madlata oras kanyak dayjay ako neho. Kumapkapoy kan samot den, Agila. Sana mapasamak dayta. Apay nga rod ang nagbasit ako neho. Di mo pa'y matilew. Sana may satel daw. Kita kami to pa'y itidayjay ako neho. Ha? Titikan amaturog. Tapno, may lamangam ni Agila. Hagyamanakan ka. Abal-abal. Adun, tinaitulong mo kanyak. Awan, anyaman na. Koneho, rambang laang atulungan ka. Tasikatikayam ko. Sigurado ka kadi. Asaan nak ang makita dito ni Agila? Saan, Koneho? Nakaluban ka iti ado abulbulong. Gatsi ka ngay mat. Sa dino, tipagturugam. Maturugak kadagiti bulbulong, Koneho. Di nakpakatanagan. Natlaw ko na singat ti panaggayam yo kanay Koneho Kasano anay bagam ti kasta? Natamak ko laang. Kanayon kami ngamin nga guyog. Pudlo ka di Dandan iti nilaw ni Agila ni Koneho. Ngam sikati nang isalakan kan kuana. Pudno. Imbag lakit din. Tababasit tayo. Saan na tayo makita ni Agila? Nalakalaang. Ama ilambangan. Tado ti dadakkel. Abato. Kan oray no at tayo jay tuktok iti kay kayo. Saan na tayo latta makita ni Agila? Ni Agila dayjay tumaytayab. Ni Koneho! Sa dino ti ayan ti gayim ko. Koneho! Koneho! Ayan mo! Biro kanta. Naskan amay salakan ta. Koneho! Ayan mo!
Nagmayat ti aglagto-lagto ditoy. Alo, tibat ba to? Lagto ditoy. Lagto ijay. Lagto manan ditoy. Natilipan na. Kukuha kaitan ko niho. Ibatan na, Agila. Ibatan na. Danukan ama ka paluspos. Kukuha kan. Nalaing ka, Agila. Kunak tamat kan ka. Kabala ka tiliwan da jaya ko niho. Addan pangal daw ta. Pagudwan ta. Makikudwa ka kanyak. Saan ka di aday ta tinagsaritaan ta? Anya. Adda nagsalita ta. Adda. Sige. Pagguduan ta na ita ko niho. Nandan tomat matilim mo. Pagguduan tan tomat. Uwan Awanan ti gayam ko ani kuneho. Kinanan ni Agila. Magipagladingit akang kaabal-abal. Kunak tumot ngamin kan kuana. Adi na mabalin ti umadayo. Ngam nagsukiramat. Sapay nakitak ti panang tiliw ni Agila kan kuana. Sana intayab ng pangato. Saan ang tumat lang nga may salakan? Sana mabalin na ito'y agreklamo ako. Sino ti pangireklamuhan ta? Gani Diyosa. Ipulong ko kan kuana. Tinapasama. Sana rumba nga maulit tinaramid ni Agila. Diyosa! Amak! Adang-dang ganak! Sumangbat ka kuma! Sumbatam! Ti asog ko! Diyosa! Addaak ditoy, abal-abal. Mangmangag ko ti asog mo. Ibagam no anya dayta. Ireklamo ti naramid ni Agila kan ni Kuneho. Kasta ka di? Tiniliw ni Agila ni Kuneho. Sana intayab. Siguro kinanan. Di ka di napasamak itay? Amom tinapasamak. Wen, nakita ti eksakto a napasamak. Kasta ka di? Wen, abal-abal. Amin ang mapaspasamak dito'y kabakiran. Makitak. No nakita. Apeng aron, andi mo inanawa ni Agila. Jak mabalhin nga anawaan ni Agila. No kayat na atiliwan kan kanan ni Kuneho. Taapay ngay. Gayam ko ni Kuneho. Gapo ta dito'y kabakiran. Tikang runaan a paglintagan. Kat no natiliw da ka, kanen da ka, uray pa'y no padam nga ayop. Kasta ka di? Iso at ikasayaatan nga aramidan nyo. Agan anad kayo, tapno saan da kayo amatiliw. Adda ka di pa'y sabali nga ireklamo. Awanan, Diyosa. No adda pa'y sabali akayat mo nga ibaga. Awagam laang tinagan ko. Abal-abal. Adayo man ang tiket kita amditan. Mailiwakon kani Kuneho agayam ko. Amok analadingit ti mapukawan ti nasingat agayam. No mabalin ko ma. Ama kay balasak iti naramid ni Agila. Ha? Saan mo maaramid dayta? Apay. Ngamin.
ni Agila, kumpara ka data. Amom ka di minsan nakalanga si Pangutan. Ay, si Pang... Kan, Anten tumat laang gundaway. Ama kaibalasak ken ni Agila. lipat mon dayta, abal-abal. Laskan nga klunam apasat ti panagbiag tayo. Ano saan ka nga ganad? Kananda ka dagiti mas daktakkel gamsi ka. Abal-abal! Kita mo! Tuwangag taytayab nga Agila! Ang turong dan sa itituktok tinangato abato. Nga adda kayo na. Di tada nga gitlog. Kasta ka di. Ilamang dat itlog da dita. Tapno awan ti tao makaasidag amangala ka dagiti agbalin nga itlog da. Kayat ko ti mapanijay. Anya? Kayat ko nga iparik na ka ni Agila ti sakit tinakam ko. Angam, nangato day taa ba to? Mabannog ka lang nga umuli. Kabalak ti umuli. Apay kit tinasaan. Ikarigata. Ano ti makunam, Agila? Mayat ka di daytoy napili ta lugar apagitlogan ta. Mayat dito yung lugar. Nangatok na ulimat. Awanan ti pagdanagan ta. Oray no ibati ta dagiti itlog ta ditoy. Awan ti mangala. Sino kumamot ti mga langay. Kat nakangat nga to lugar tayo ko. Iso nga oray no mabayag ta pumanaw. Nga agbirok iti kananta. Awan tinaskan apagdanagan ta. No saan ka lang agayam? Saan ka atulungan nga umuli dito'y anak angat nga to abato? Abal-abal. Agyamanakan ka. Amok ngamin anak patag-unay ti mission mo dito'y. Agyamanak na naawatan nak. Narigat ti umuli dito'y no agmay-may saka. Ato dagiti lapad. Kat kasapulam ti tulong ko. Wan ha? Ay, talaga marigatan nak no awan ka. Kat ulit at tagyaman kan ka. Adayo ka di pagtayaban ta. Apagbirokan ta iti kananta. Agila. Mga mga oray at ayo ti papananta. Kat awan rumbaga pagtanagan ta. Tanatalgan, dagiti imbati ta nga itlog ta. Pod na dayta. Isungin ta agbirok iti at ayo iti makan. Mas ano ti mabirokan ta. Sige. Ito nagsubli ta. Mapalinin ang mapasaan dagiti itlog. Dandanita ka din makadano ni tituktok dayto abato. Adayo pay. Abal-abal. Kunak na asidagtan. May kalima arabi ikan aldaw daytoy apa naggulita. Wan nga ron. Nakitak ti panagtayab-tayab da agila iti tangatang. Kat nakitak nga madayoda. Aging ga ita, saan da ba yan nagsubsubli? Sapay kumata sa andan nga agsubli. Aging nga makadanon tay tituktok. Isu nga partakan tapay, ti umuli. Panagkunak. Adon tinaurnong tataraon. Agila. Kung nga paso. Ano talagan? Agsublita ka din ijay ayan ti umong ta. Sige, tumayab tang agsubli. Pag tinulungan tang itayab, dagiti na ornong tataraon. Nakadanon tan dito'y tok-tok, tidak kalabato, abal-abal. Ay, itala. Mariknak tinakaraban ko. Saan ta nasayangan ti oras ta? Pero kung tano sa dino ti omok da agila dito'y. Ay, wala niya. Amangan ngamin no kalaat nga sumangpat da agila. Sa dino nga tati. Nangidulinan dayti. Umok da. Tumangat ta kadagiti sangati kayo. Usik. Dayjay. Itayan ti sangati. Ayan ti umok da. Aywan! Umulitan. Tanit
kan makadanon ti Jayang ti umok ta. Mailiwakot ka dagiti itlog ta. Aginayad ta tumayam. Ganda ni tamadlangan. Wan, tanapandugtan. Anagtaytayap, iti adayo anagkapuanta. Manibog dito ay. Makikita tanti dakkel ba to? Ngayon ti umok ta. Dandanitan makasangpat. Sige, makita tanti umok ta. Agdaytan dagiti itlog. Itinagtan. Wan, ngam, sigurado ka? Wan sige, agtinulong ta. Ta itinag ta amin. Nga itlog da agila. Saanan? Apay asaanan? Panagibalas ti aramiden ta. Saan ta matakas ka ni Agila? Iti ugali kan aramid. Isu abay antan. Anya? No itinag ta dagiti itlog kat maburak da. Awanan matayan dagiti may pasakuma. San anasayaat? Abal-abal. Sa bagay, Isu nga intan. Saan tan nga gibalas? Abal-abal. Ta siguro, mas naragragsak tan nuliklikan ta ti agibalas. Anya ter aramidin niyo. Ito ayan dagiti itlog. Inagpanoyo, dagiti itlog na. itinag mi kumayda. Tapno maburak da. Kas panagibalos mi kan ka. Ngam, naamiris mi. Asan kami gayam akas kan ka? Sige, inkamin. Kat pakawanan da kami itidakas. Apanggap mi. Nakaamiris mat ni Agila ubing. Kat nagkidaw mat iti pamakawan kada abal-abal. Ken kadagiti aminen anapas pasakitan na. Kat sipod dita, saan dahan nga inulit ti madi nga ugali ken aramid na. Naggagayem da aminen kat naragsak da nga aglalangan. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.